Nihin kan dihlak ca thazaang la ṭi dingin Baibal ca hmun hnih ah ka rak rel lai. Biakam Hlun cauk chung an si lai i pakhatnak rel ka duhmi cu chanrelnak cauk pahnihnak dal sarih relnak 16nak te kha ka rel lai. Chanrelnak uk hnih dal sarih relnak 16 in. Ka min cu zungzal in hika ah a um nakhnga hi inn cu kaa thim cang i ka thianter cang. Ka mit le ka lung cu hika ah an um camcin lai. Hi hmun cu kaa thim cang i ka thianter cang. Ka mit le ka lung cu hika hmun ah an um camcin lai. Cun Salm cauk ah rel ka duh i dal Salm 96 caang ruknak te kha si lai. Salm 96 caang ruknak. Sunparnak le rumra cu a velchum ah an um i lianngannak le dawhnak cu a biak chung a biakinn chungah an um. Lianngannak le dawhnak cu a biakinn chungah an um. Cathiang kan rel kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah Bawipa nih rumra dawhnak he a thuammi biakinn dawh taktak a kan sakpi. Nihin ah kut ah pekchanhnak caan kan hmuh caah hi tluk biakinn dawhpi a kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Hi bantuk sunglawi tukmi caan i Pathian biakinn amah kut i kan pekchanh lio ah kei zong thawngṭha chim ding in caan ka hmu hi ka khuaruah a har. A lawmh zong kai lawm tuk. Caanṭha ka petu Pathian a si tiah ka ruat. Caan a ka fialtu le a ka sersiampiak ṭhantu Zion Tipil Khrihfabu hruaitu le upa hna nan dihlak cung zong kai lawm. Keimah caan ngaingai cu si rua lo ca kuat ding ah hin CBC i kan GS Reverend Stanley Hlawn Mung kha amah caan si. Amah zong ai tim ngaingai. Kan khua caan a ṭhat lo ruangah le kan sul kan lam a ṭhat lo ruangah a rak phan kho lo a si. Kei kha caan chia nih vanṭha a hun ka ser. Vanṭha taktak ka si tiah kai ruat. I caan chia nih hin kan dihlak he kan chiatpi kho tawn lo a langhnak zong hika hin a si. Caan chia nih van a chiattermi hna um lakah caan chia nih minung vanṭha a kan sermi zong hi kan um ve. Cu chungah ka hun i tel cu kai lawm ngaingai. Pathian ka thangṭhat. Sihmanhsehlaw thawngṭha chimnak caan te tu cu tawi ngaingai cang lai. Senior pastor nih a timi hi nazi pakhat tiang cu caan na ngei ko khi ti lang zungzal ko. Vun chap deuh ti zong a ti bal rih lo tu tiang. E, me khi tiang hrawng khi cu caan keimah ka ngei ve te kai ruat lai i caan lak lo deuh te cu ka vun i zuam te lai. Zion Tipil Khrihfabu cungah kan i lawm. Hi tluk dawh taktak biakinn a kan sakpiaktu nan si. Hakha khualipi ah a um bal lomi, kan hmuh bal lomi, ai dawh taktakmi rumra he khatmi biakinn hika hmun ah nan hun dirter. Bawipa thawng an si, nan i zuamnak thawng an si, nan i pekchanhnak thawng an si. Hi vialte rai nan i thawinak le nan tan i lungrual te nan cawlcanghnak ruangah a hung dir khomi biakinn a si caah kan di zong riam ve seh, kan lung zong i hmuih ko usih ti kha sawm zong ka van in duh hna i HBA min zong in lunglawmhnak vun langhter ta ka duh. HBA ram ah hi bantuk biakinn ṭhapi kan i ngeih khawh hi kan i lunghmuih tuk. A uang zong kan i uang ṭha fawn. Bawipa min in kan i porhlaw ko, kan i uang thla ko lai. Hi biakinn pi Bawipa nih thluachuahnak pe sehlaw nihin kan thlacam aunak Bawipa thinlung a tongh i cuticun zuamtu hna le HBA ram chung Laimi vialte nih thlarau thazaang kan laknak hmun ah Bawipa nih thluachuahnak pe hram seh. Hi saknak ding ca i rianṭuantu vialte upatnak kan i pek hna bantukin a hlei in Mercy Pearl Company rianṭuannak hi HBA kan ca hin cun a van i lawm kan i lawm tuk tawn i Diamond Hall ah kan sak pinah Carson Hall vun saknak. Hi vialte a ṭuannak tete kan zoh tikah hin nehchia pakhat mit kan hmu bal lo. Nihin a dirmi biakinn hi amah lo tiah ka van ruah nawn i ngan nawn pimpum rua ṭhapi a dir dan hrimhrim amah pungsanpi si ka van duh ka van lawm tuk. Zeizat kan bat zongah zei a kan ti bal lomi dawtnak he rian a ṭuanmi si caah nihin theng te zong hin HBA min zong lunglawmhnak kha vun langhter ta ka duhmi te cu si. Nihin dawh ngai le rem ngai in a dir cangmi biakinn Pathian sin kan pekchat lio ah hin kanmah HBA si lawng si loin Hakha chung zuamtu lawng si loin cu kan i lawmhnak kan hun langhter lio ah lamhlat lamnai in a rak kan telpitu lamhla pipi zong rak chuakmi nan cungah a hlei in HBA aiawh te zong in lunglawmhnak vun langhter chap kha ka duhmi te si. Cu vial cu lunglawmhnak siseh law nihin ah ka lawmhnak a tling deuh lomi cu Thawngṭha chim ah hin kei cu mithmai te i zoh bak ka duh i keimah nakin hika lei hmanthlak khin an zoh deuh rua tiah ka ruat i caan ṭha kan timi na hi a rak chiatnak tete he um ko hi ta ti khi ka van ruat ngai te. I keimah hi ka zoh deuh ko na ti cu ka van duh ngai te. Ei ti awk ṭha hlah nanmah sarem ning in kan ṭhu dir lai. Zoh lo bia i ruah hi a nuam tuk lomi cu cu mu. I ka seremnak cio te tu in rak la si law kan diriamh khawh nak hnga tu kha ṭuanvo rak ka lakpi ve ti zong kha van in nawl ta ka duhmi hna si. Tawi deuh hna ka chim lai i minute 15 hlei pakul hlei kan ngei ti lo i nihin ruah ka duh bikmi cu Bible ca kan relmi ah khan a biakinn chungah hin lianngannak le dawhnak a um a ti. Lianngannak le dawhnak hi lianngannak timi hi Bible version cheukhat ahcun strength timi ṭhawnnak ṭhawnnak le dawhnak kha a biakinn chungah a um a ti. Cu ṭhawnnak le dawhnak a ummi biakinn chung i a ummi te cun hin hi kan i ṭinpi awk ding caah chim ka duhmi si caah ka tlangtar hi biakinn chung i a ummi ṭhawnnak le dawhnak ti tlangtar tein chim ka duhmi si. A pakhatnak ah zeidah langhter ka duh ti ahcun biakinn Pathian kan biaknak hmun hi cu ai dawh bak ding, a ṭha bak ding, rumra a ngei bik ding in kan i zuam awk si ko ti kha pakhatnak te chim ka duh. Zeicah kan biakmi Pathian cu rum le ra he, hu le ham he, ṭhawnnak he a khatmi Pathian a si. Cu Pathian kan biaknak hmun cu kan dih zumtu hna nih kan sersiam dawh in kan ṭamh le rumra ngei in ṭha bik in kan i sak kan i zuam awk si ko ti kha pakhatnak a chim ka duh i Israel mi hna hi de, de Solomon nih temple a sak hlan ah biakinn an ngei lo. An ngeihchun biakinn cu zei a si cu Moses nih kha innte ka sak piak law nan sin te khua ka sa lai tiah Moses sinah rian a fial. Moses nih a hun sakmi puan thlam te lawng kha an ngeihmi biakinn si. An kalnak kip te an i ken i an i put i cu hmun te cun Pathian he Israel mi hna ṭhithruainak le Israel mi hna cu khuakhannak vialte kha cu puan thlam chung te cun bia an i ruah, khua an khang i an ngeihchun biakinn cu puan thlam te kha si. David chan a hung phanh tikah hin khua ruahmi cu aw Pathian ca hin inn sak a ṭha ko lai ti khua ruat. Cu inn sak a ruahmi chungah cun Pathian zong nih aw na ruahmi ṭha a ti i a hna a tlakpi nain a timi cu na fapa chan tu ah ai sa te lai, nang cu na sa lai lo a ti. David nih a timhtuahmi vialte cu a fa chan Solomon chan ah biakinn cu a vun derh ciammam i a sakmi biakinn hi atu chan kan sak khawh phun biakinn si lo. Sui tung in a khat i sui cabuai sui hrai in a mei a cengceh le a mei luahnak a vutcam huinak tiang hmanh khi sui in tuahmi lawng te si. Vun ruat usih law aho ngaihchiah man i sak khawh phun a si lo. Rumra ngei taktak dawh taktak in Solomon nih hin inn cu a hun sak. Cu a sakmi Solomon temple pi cu a vei an lak ṭheo si lai ka ti. Aizawl ah khin Solomon Temple tiah an ti. An chia i tourist kalmi vialte khualtlawng lamleng nih cuka hmun cu va zoh i va len lengmang a si. Zeitluk in dah Khrihfa kan biakmi kan Pathian a rumrapi kha langhter, a huhampi kha zeitluk in dah langhter ti kha cuka cun kan hmuh. Keimah ka lungthei te khua ka ruah tawnmi cu zei a si ti ahcun Kawlram khualai bak mi maw Rengkun khualai bak i Sule, Phaya le Lwelayi Kyaukdaing he hmaitot bak a dirmi Emmanuel bak Emmanuel Church khi khua ka ruat te a Pathian program a vai dawh ning hi tluk kawl lakah zum lotu hna lakah dawh taktak in khualai cer bak i hmunhma a hung lak khawh ve hi Khrihfa kan van a ṭha tuk tiah khua ka ruat i Pathian khuakhan a ṭhatnak hi keimah tein ka ruat ve tawn. A dawhter tuk. Cu bantukin nihin Zion biakinn hi hmun i a dir i a chon bak in a vun i chon ve komi hi cu Hakha zong kan van ṭha, zumtu hna zong kan rum ra kan huham a langhnak hmun a si tiah kei cu ka ruat i Hakha khualipi in Pathian a ṭhawnnak le a lianhngannak a langhtertu biakinn dawh zong a si tiah ka ruat. Kalay kan rak re Falam in kan rak chuah bak kan rak zoh ah hin a kan dong ko mi pi khi lo a lang hlat in a lang. Khika lei in zoh zong ah a lang ṭhiamṭhiam. Cunglei in cuanh zong a lang. Hakha pi khi ra maw ti hin a huh ko ti awk in rumra dawhnak he a khat i cuticun a hung dir tikah hin kan i lawm taktak. Pathian thluachuah kan co. Pathian nih a kan dirpi. Hakha khualipi dawhtertu a si. Kan biaknak muisam dawhtertu a si. Kan biakmi Pathian huham a langhtertu a si. Cu biakinn Solomon nih a rak sak i huham ngei ngaipi cu Pathian sinah a hun pek ve tikah thla a cammi cu zeitin dah ti ti cun maw Bawipa nangmah cu van le vansang bik nih khin an tlum lo i keimah sak menmen mi inn hin zeitin an tlum chinchin rua hnga? Sihmanhsehlaw Bawipa hika hmun te thla ka camnak hi ka theihpiak. Ka mi hna nih hika hmun i thla an cam tikah kan theihpiak law kan thlacamnak kan lenh tawn law kan sualnak kan ngaithiam law ti kha Solomon nih cun khukbil bu in a kut ai hler i Jerusalem temple a sakmi hmai dothlei cungpi ah cun thla a cam. Pathian nih zeitindah a leh? A run i phuan ṭhanmi cu tunai kan relmi kha si. Na thlacamnak hi ka ngaih lai, ka theih. Ka min a um zungzal nak hnga ding ca hi inn cu ka thim cang i ka thianter fawn. Cucaah cun ka mit siseh, ka lungthin siseh, hika inn chungah hin um peng lai, um camcin lai tiah a hun timi kha si. Nihin Zion biakinn dawhpi, rumra le huham ah khatmi Bawipa kut i kan hun ap i thla kan cam nak aw hi hi biakinn a umnak ca ai thim i a min ca ai thim i ka thianter cang a ti hika ah hin ka lungthin siseh ka mit siseh a um lai ti bia a kan kam ve mi aw hi ai daw tukmi le kan hnangamnak aw si ve hrimhrim lai ti kha kaan vun chim ka duhmi si. Cucaah biakinn cu ai dawh bik a ṭha bik in zumtu hna nih kan i zuam cio awk kha a si ti kha pakhatnak chim ka duh i pahnihnak ahcun Pathian biakinn chung i zumtu hna nun dawh nih hin Pathian a lawmhter. Biakinn cu ai dawh tuk cang nain a chung i zumtu nun ai dawh lo cun Bawipa ai lawm bal lo. Zei ah dah kan hmuh ti cun Jerusalem biakinn chung i Jesuh Khrih a va kal a va luh tikah zeidah an rak tuah ti a chung ummi hna nih sipuai an rak tuah laileng te hna caw te hna raithawinak phun ṭhoro te hna kha man sang sang an rak zuat i an miak an rak lak i anmah ṭhatnak le miatnak lawng a kawlmi a vun hmuh tikah cun a thinhung tuk i aa hrawhpiak dih hna, a lehpiak dih hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih aa lungput ahcun temple dawhpi a si lo. Temple dawhpi chung i a ummi minung nunnak tu kha a zohmi cu a si. Cucaah cun biakinn chungah minung khat ṭhup umnak nakin biakinn chungah ummi minung thinlung chung i Pathian khat ṭhup ai tet kha a kan umpi kha Jesuh Khrih a lungput a duhmi a si. Cu bantukin Pathian he fek ṭhup i i pehtlaih lonak, Pathian sin i nun dawh kan langhter khawh lonak hmun cu sunghnak baunak lei ah a panh tawn. Kan Bible ca tawinak vun chim ko ning law temple ai sakmi Solomon nih a sakmi Pathian sinah a pekmi kha rau lo te ah BC 586 pasarih hrawngah Nebu Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih a va hrawh ko cu mu. Mithmuh i ai dawh ngaimi rumra a ngeimi hi cu hrawh khawh tlau khawh a si. Cucu a vun hrawh tikah khoika chan a hung phanh ah dah remh ṭhan an a hung chuah ti cun sal an tannak an vung chuak i 540 hrawng ah i Babylon sal in an vung chuak i aw kan biakinnpi ser ṭhan a hau remh ṭhan a hau ti Nehemiah nih a kulh Jerusalem kulhnak pi cu vun remh. Zerubbabel nih biakinn pi cu sak dingah a vun i ot cuahmah ve, ṭuan cuahmah i cuticun biakinn cu an hun sak. I cu biakinn saknak i pekchanhnak an rak tuah lio ah hin tunai kan relmi Salm 96 hi an rak sakmi a si ti zong a timi an um. David nih a rak chim ciami, a luancia chim cangmi sinain hi Pathian sinah voihnihnak temple biakinn pi an pekchat lio ah hin rak chimmi a si. Rak sakmi hla a si. Zei bantuk na ti ti cu a biakinn chungah ṭhawnnak siseh, dawhnak siseh hi biakinn chung in a um ti kha an rak i sak tonmi le an rak i lawmhmi cu a si. A pathumnak temple ho nih dah hun ot ṭhan ti ahcun cu Zerubbabel nih a sakmi biakinn zong an i lawmh tukmi Pathian sin an pekchanhmi cu a rau maw ti cun rau hlei lo. Zeidah chuak ti cun mah kaa lio ah khan u le nau siangpahrang fa maw Alexander Janus ti si rua mah a fale pahnih cu an rak i do i kum thum chung anmah le mah kha power an i cuh i ral an tho i cu i an i rem lo kar i thazaang a der liopi cu General Bombay nih caan ṭha i lak ciammam i a luh hnawh i rau lo te ah Jerusalem a hrawh. Temple pi zong zohchia ngai in a tuah. A thurhnawmhter dih. An i fahsak ngaimi si. An philh khawh ti lomi si. Cutiang a fak lak cun Israel nih an rak tuar. Judah mi nih hin an rak tuar. Biakinn ṭhapi hmaika um ko zongah i rem lo ahcun sukzatlaknak a panh dawkaw. Ṭumchuknak a panh kho. Hi hna unau zong hi temple pawng a ṭhu dir an si nain an i rem lo. Biakinn ṭhapi Pathian nih a kan sakpiak ti rian kan ṭuan lio ah a chung ummi hruaitu i rem lo khawh a si. A chung i zumtu i doh khawh a si. Cu bantuk i dohnak hmun ah cun zeitluk hmanh biakinn dawh seh, rumra ngei seh, a chungah zumtu hna nun ah Bawipa ai lawm bal lo ti kha pahnihnak ah chim ka duhmi si. Donghnak le pathumnak siseh law Jesuh Khrih nih sakmi biakinn chung hin cun ṭhawnnak le dawhnak a hung luang ko timi chim ka duh. Jerusalem biakinn chung i cabuai le ṭhutdan a leh dih cuahmah lio khan Judah mi hna nih zeitin an ti? Mi hi ṭhawnnak le thil tinak nawl hi khoika in dah na hmuh kan chim tuah khuaruahhar zeidah na tuah khawh lai an ti. Jesuh Khrih nih a timi hna cu hi biakinn hi ṭhiat u law ni thum ah ka sak dih lai ti. Cucu a khuaruahhar. tuah khawhnak ca a chimmi cu si. Ṭhet law ni thum ah ka sak dih lai. A bia bantukin temple hi hmuh khawhmi si loin amah nunnak hrimhrim khan temple sak dingah a rak i timhmi kha a si. Tunai hla kan sak bantukin Calvary tlang ah thisen in a tlanhmi Khrihfabu kan ti lengmang mi hi temple cu a hung i chuah. Cu hmun ah cun a killung cu Jesuh Khrih a si. Peter kuatkhatnak dal hnih i kan hmuhmi khan cun lungnung bak si. Amah cu a nungmi lung a si caah nanmah zong lungnung bantuk tein rak chuak cio law thlarau biakinn saknak ding ca cun rak ra tuah u, rak i thawh tuah u ti kha sawm kan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hun derhmi biakinn cu hmuh khawh ti lomi asinain hrawh zong hrawh khawh lomi a si. A hmunmi si, dawhnak in a khat, ṭhawnnak in a khat. Amah Jesuh Khrih in a hung luangmi ṭhawnnak nih zumtu cu thazaang a kan pek. Amah sin in a hung chuakmi nun dawhnak nih kan nun dawh tein a thuam. Cucaah biakinn hi ai dawh tuk kan timi kan a ṭha tuk. A ṭhat tuk ve bantukin biakinn chung a ummi zumtu hna nih kan ṭhatpi le kan dawhpi khi a rak herh ngaingaimi a si. Zumtu nun dawhnak le rumra he a khah i ṭhawnnak he kar kan hlan khawh nakhnga Zion biakinnpi Pathian sin ah kan pekmi hmun nih ṭhawnnak kan laknak hmun ah cang ko seh. Dawhnak kan cawnnak hmun ah cang ko seh. Teiman kan thluk khawhnak hnga ding caah ṭhawnnak a kan petu, ṭhawnnak i kan i cawmnak hmun ah Bawipa nih thluachuahnak pe hrim ve ko seh. Bawipa ca rian kan ṭuan lai kan ti i hnek nun a kan ngeihter khotu ṭhawnnak zong hi hmun ah kan laknak hmun ah can i Harnak le retheihnak vialte in khawhnak ṭhawnnak zong hi hmun in kan ngah ṭhiamṭhiam ding kha a si. Zeicah a nungmi lung cu kan lu. Hi Khrihfabu cu Jesuh Khrih pum a si cang i cu Jesuh Khrih nunnak ṭhawnnak nih zumtu hna a thuam tikah a ṭhawng i a thuam tikah ai dawhmi a si kha nihin biakinn tang i a rak i pummi kan dihlak nih thazaang kan lak khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh.